Bueno, yo soy cantautor, me gustan mucho los cantautores, soy como muy defensor de ese movimiento. Y una de las cosas que les he escuchado hacer a los cantautores es jugar fonéticamente con las palabras, ¿vale? O sea, no solamente escribir cosas que uno diga qué bien escrito está esto, sino dar como un paso más allá y es volverse un poco loco y jugar con fonemas, jugar con sílabas, jugar con cosas así, ¿no? A raíz de esto se me ocurrió un día hacer una canción que se llama Letra A y que es una canción costumbrista y que está hecho todo con palabras que tienen la letra A. Abarcas, marchar, arrastras a trabajar. Rascar tajada, sacar las zarpas, tragar calabazas. Pagar la casa, las tasas, pasar la mala racha. Acatar la carta magna al mandamás. Zampar la saña, caballa la plancha. Patatas bravas, rabas, tarta, rapán. Alabar a Abraham, a las santas, alabar al Papa. Salta a la cancha, machaca a Rafa Nadal. Danzar lambada. Danzar lambada, abrazar a la amada. No, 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 espera, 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 espera. No, esta es la otra. Es amarzala. Dar chachar a narrar largas batallas. Bajar las faldas, halagar a las damas las nalgas. A Marta, a Sara, a Carla, a la cama arrastrar. Y minutos bailables. Matar las balas, callar al canalla, parar la farsa, la trama aclarar. Bajar al bar, malgastar la pasta. Cañas, tapas, barman, saca más. Ahora sí. Cantar baladas. Danzar lambada, abrazar a la amada. Ganar más plata pa' vacas flacas, sacar agallas. Armar jarana, saca la maca para acabar. Hasta Granada, hasta la Alhambra, marchar, marchar. Abarcar la pachamama, la mar, la faz. La matraca, ganar hazaña, salvar la paz. Basta ya tanta larga palabra. Vaya lata, vaya parrafada. Para allá, calla ya, hasta mañana. ¡Hala! Ya está. ¡Ole! Yo no sé qué tiene más mérito, si acordarse de esto o haberlo escrito, ¿eh? Las dos cosas. Para creer, sin utilizar las tintes. Nadie sabrá lo que escribes, que nunca va a ser lo mismo, pero hay que beber. Te quiero, te quiero. No sé si os habéis dado cuenta que cuando veáis conduciendo y tengáis delante un coche con el triangulito de bebé a bordo, vais a ver como en el 95% de los casos no pone bebé a bordo, pone bebé a bordo. O sea, están vendiendo pegatinas para que conduzcáis borrachos y llevéis encima a vuestros hijos detrás. Esto es un despropósito, pero es así, comprobadlo. Bueno, y aquí me vine arribísima y dije, bueno, ya he echado con mi rollo cantautor, protesta, ¿no?, diciendo lo que tengo que decir. Y me vine muy arriba y metí las reglas de acentuación, dice. Si la última sílaba tónica es una palabra aguda, solo le pone tilde si te acaba en consonante, N o S. Si acaba en vocal también figura. Si la sílaba del medio acentúas, en palabra ya nadie es segura. Le pones tilde al revés que a las agudas, si no acaban en N o S o vocal sin duda. Solo quedan las estrújulas machote,
son fáciles, te lo juro, no llores. Si la tercera sílaba acentúas, ponle tilde siempre, se acabó la turra. Si no utilizas las tildes, nadie sabrá lo que escribo. Si no utilizas las tildes, en vez de inglés dices inglés. Yo no me voy a dispararte, que dispararte. Si no utilizas las tildes, nadie sabrá lo que escribes. Que nunca va a ser lo mismo, bebé. Que esto es muy facilito. Oh, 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 yo no quiero chicas que no tengan claras cuáles son las normas de agudas y llanas. Yo no quiero niñas muy bien maqueadas que no sé si escriben cáscara o cascara. Si no utilizas, utilizas las tildes, en vez de disparate, que disparate. Si no utilizas las tildes, nadie sabrá lo que lo mismo, bebé, que bebé. ¡Vuestro momento! Pero bueno, yo voy, no voy a morirme. Si he de morirme, quiero que sea contigo. Tú me desnudas con siete razones. Me abres el pecho siempre que me colmas. Sabía que era cierto. Este temor de hallarme descubierto. Tú me de... Eso ya lo he cantado antes, pero a ver, espérate. Es que igual las he mezclado, ¿eh? Me abres... No, esto tampoco. Tú me desnudas con siete razones. ¿Alguien que vea la pantalla del móvil como yo que me vaya soplando? Me abres el pecho siempre que me colmas. Creo que aquí tengo que volver a repetir. De amores. Si alguna vez me siento derrotado, esta es la mejor. Renuncio a ver el sol cada mañana. Un poquito exagerado, pero bueno. Rezando el credo que me has enseñado. Miro tu cara y vivo en la ventana. Thank you.
Yo hubiera preferido pasear a la luz de la luna para sentar los lazos de una unión estable y sin fisuras. ¿Qué pasará? Yo no sé qué ve en mí la Cristina Pedroche. Quiere que le proporcione hasta el fin lujuria, troche y moche. Soy mucho más que este cuerpo que veis. Yo tengo sentimientos. Tengo nivel medio alto de inglés, chapurreo indonesio. Leo a los clásicos con fluición y estudiado solfeo. Me encanta ver mucho cine de autor y juego al baloncesto. ¿Qué pasará? Yo no sé qué de mí la Cristina Pedroche. Quiere que le proporcione hasta el fin lujuria, troche y moche. Y venga, ahora que sé que le está bien deseando. Dice que piensa traer además un vestido de noche. Es el de la noche vieja anterior, con transparencias y escote. Ella verá, soy duro de pelar, que venga hecha un fantoche. Yo muy farruco le diré que no, que otro lo desabroche. ¿Qué pasará? Yo no sé qué de mí la Cristina Pedroche. Quiere que le proporcione hasta el fin furia, troche y moche. Venga, que lo sabéis, a ver, un, dos, tres. ¿Qué pasará? Yo no sé qué de mí la Cristina Pedroche. Quiere que le proporcione hasta el fin lujuria, troche y moche. ¡Vamos! Dararán, dararán, Cristina Pedroche, acosándome. Yo quiero una relación seria, ¿no? No solo sexo. Bueno, no sé cómo vamos de hora, porque voy un poco a lo loco. ¿Qué son las dos? ¿Qué son? Las tres. Bueno, venga, cantamos alguna cancioncita más. Os voy a cantar otro reggaetón. ¿Os apetece que os cante otro reggaetón? Oh, espérate, voy a cantar una de las mías, así un poco más de cantautor. Además que esto viene muy bien para la asociación de aquí de La Roba. Una de esas un poco combativas. Tu color, tu rayito de sol, que no escondas tu cabeza bajo tierra para huir del mundo como un avestruz. Que no metan la mano en la caja los ladrones del cobijo y el pan, los que pisan con desprecio tantos sueños que no nos hagan creer su palabra. Con la mente fría y vivo el corazón. Que no creas sus viles patrañas, sus montajes de oscura intención. Que no te corten el agua ni las alas, que distingas entre el precio y el valor. Ah, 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 que se vaya ya. Esta es la murga para echarlos. No puedo hacerlo si no vienes vos. Ah, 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 que se vayan.
ponle valentía y ponle amor. La murga para echarlos, yo no puedo hacerlo si no vienes vos. Que se vaya, ponle valentía y ponle. Escondas tu cabeza bajo tierra para huir del mundo como una avestruz. Que no escondas tu cabeza bajo tierra. Afinar así. Rebeldes, tened presente este set de mequetrefes que se exceden de percebes, de mercedes, ven de sedes. Se venden preferentes, les estremece extender cheques, creen que este del les pertenece, teme que te despelleje. Qué gente, qué endebles nenes, que se creen vehementemente. Tener genes excelentes, merecer ejercer de gerentes. Emprende leyes enclenques, que te meten en estrecheces. En vez de ser decentes, te ennegrecen el presente. Peleles que dementes les debe repeler leer. Se cree que es bereberes que envejecen en verde vergel. Sed clementes, entendedme, que deteste este merengue. Es que está ensemble de reyes. Se merece que le den, se merece que le den, se merece que le den. L, L, M, N, N. ¡Oh, ya! Unas palmitas ahí. Depende de que les des el revés de ceder. Que dejen de entretejer eres, que le releven de ser jefes. Que desempeñen deberes, que se empleen de bedeles. Que lleven trenes en Renfe, despeguen heces de retretes. Dejen de beber jerez, deben de entender este rey. Es menester que cese el Belén, el terrestre desmelene. Ten fe, sed creyentes, meses célebres se emprenden, reverdecen mentes breves, es el germen del venceré. Que
peleles que dementes les debe repelerle. Se creje que es bereberes que envejecen en verde vergé. Se exclamintes, entendedme, que deteste este merengue. Es que está ensemble de reyes, se merece que le den, se merece que le den, se merece que le den. Se merece. Muchas gracias, Felipa. Ha sido un placer grande, grande estar aquí hoy. Un nuevo aparato se ha comprado. Es un consolador. Después de buscarlo en muchos lados, lo pilló por Wallapop. Piensa que puede darle gran placer ese trozo de metal. Y no está dispuesta a retener sus ansias de orgasmar. Vibre cual martillo percutor, quiero que vibre mucho más. Vibre como lavadora vieja en la función de centrifugar. Vibre como un viejo tractor arando un vasto secarral. Insiste una vez más, a punto de llegar y estallar en un orgasmo. ¡Bravo! ¡Qué crack! Una vez, claro, ahora ya no vais a volver a escuchar Libre igual. Lo siento por este bello tema de Libre, pero es así. Voy a hacerme un Bella Ciao, pero también con la letra un poco cambiada. Hay una cosa, claro, todos mis respetos a la gente mayor, pero a veces es muy duro. Cuando tú vas a un cajero, que cada vez hay menos, pero cuando vas a un cajero a sacar dinero y te encuentras a un abuelillo que no sé qué hace, pero se tira mucho rato para sacar lo que te va a sacar y luego encima se estropea el cajero. Cuando vas tú, pone esto se está reseteando, o sea, yo no sé qué ha pasado ahí. Entonces, esto es verídico, a mí me ha pasado más de una vez y decidí hacer una canción protesta contra estos abuelos que van de estos cajeros por ahí. Dice... Hay un abuelo en el cajero. Espera, lo voy a subir un poquito más. Hay un abuelo en el cajero actualizando su cartilla con tranquilidad. Hay un abuelo en el cajero sin prisa por terminar. Se toma el tiempo que necesita para pulsar cada teclita con tranquilidad. Y cuando llega por fin mi turno, deja ya de funcionar. Pero ¿qué ha hecho en el cajero? Este abuelo lo he cacharrao, rao, rao. Hay un aviso en la pantalla, el sistema se ha reiniciado. Un llamamiento, ciudadanía, cuidado con lo jubilao, lao, lao. Que se atrincheran en los cajeros y tú con cara de alelao. Que se atrincheran en los cajeros y tú con cara de alelao. Bueno, voy a terminar. Ok, que no tengo el repertorio infinito. Bravo, comunido, bravo. Aquí te quedan hasta que pierdes. Aquí está la otra noche. Reggaetón de la cultura. Consume buena música y literatura. ¡Ajá! A ver si esto lo canta Bad Bunny. Cuando leo a Peregaldo lo estoy gozando, con Fortunata y Jacinta arrebatado. No hay nada como leer las obras de los clásicos. Hay mucho flow, mamita, para pasar el rato. De Gloria Fuertes he cojo sobra para adultos. Y Benedetti tiene cuentos papi chulos. De Saramago todas sus obras completas. Ponte a leer y deja ya de mirateta. Si
escucho a Mozart se me vuela la cabeza. Toda su música es pura gozadera. Si te escuchas la sinfonía de Beethoven, ya vas a ver que son un puro masacote. Me gusta el jazz, me gusta música de esa, que al escucharla se te excita la cabeza. Si tú me dices que me escuche los 40, yo te digo, ven aquí, tírame de esta. ¡Date candela! ¡Date candela! ¡Date candela con el gran Lope de Vega! Y ahora vosotros, así como en masa, tendréis que repetir: ¡Date candela! ¡Date candela! ¡Date candela con el gran Lope de Vega! Vale, este es el... De hecho, como no somos miles, yo os animo a que en vez de cantar normal lo cantéis así como: ¡Date candela! Así, con la boca así, ¿vale? Vamos a hacer la prueba. Primero yo y luego vosotros, dice: ¡Date candela! ¡Date candela! ¡Date candela con el gran Lope de Vega! Y ahora: ¡Date candela! ¡Date candela con el gran Lope de Vega! Y otra: ¡Date candela! ¡Date candela! ¡Date candela con la obra de Gil de Viedma! ¡Date candela! ¡Date candela! Me gusta mucho decir al público Gil de Viedma. O sea, es que cuando habéis ido a un concierto y que el público coree Gil de Viedma. O sea, esto no lo ha hecho nadie, ¿eh? Esto es inhóspito, iba a decir, pero no. Es inédito, inédito. Este es el reggaetón de la cultura. Aquí no hay culo, tías en bikini, ni cosas duras. Este es el reggaetón de la cultura. Consume buena música y literatura. Ajá, vive esto que viene ahora, es muy grande. Se trata de la obra de Miguel de Cervantes. Es que el Quijote niña está tan bien escrito que cada vez que lo releo me derrito. Si quieres algo que te pegue en la cabeza, que se te suba más que un barril de cerveza. Hay poesía interpretada por cantantes como Serrat, Violeta Parra, Paco Ibáñez. Y ahora viene el corito otra vez, primero yo y luego vosotros. Mira, dice: mueve tu cucu, mueve tu cucu, mueve tu cucu, mueve tu cultura. A ver, hola, mueve tu cucu. Mueve tu cucu, mueve tu cultura. Me mola mazo leer poesía de Rosalía de Castro. Me mola mazo leer poesía de Rosalía de Castro. Cómo me gusta el siglo de oro y toda su dramaturgia. Cómo me gusta el siglo de oro y toda su dramaturgia. A ver, que esta es doble, ¿eh? Estas son dos, mira. Arriba, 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 José Zorrilla. Arriba, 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 la metonimia. Arriba, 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 José Zorrilla. Arriba, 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 la metonimia. Una mano arriba. Este es el reggaetón de la cultura. Consume buena música y literatura. Ajá. ¡Ole, hola ahí! ¡Bravo! ¡Bravo! Muchas gracias. ¡Bravo! Ha sido un gustazo estar aquí esta mañana haciendo cositas un poco de todo. Y nada, yo soy Javier Maroto, Javier Roto, según el lado que os haya gustado más. ¡Bravo! Y nos vemos otro día. Gracias.